Such was the fury of the Persians. Such was the vengeance they exacted on traitors, oath-breakers, and temple burners. And though the Athenians had sent only 20 ships to aid the Ionians, they too would face the great king's wrath. Panic spread throughout Athens. At this time, the city was far from the grand metropolis it would later become. It had no navy, no empire, no Parthenon. Even its democracy was barely 2 decades old. Yet now, like a storm-tossed fishing boat facing a towering wave, little Athens was on the brink of being engulfed. Like good Democrats, the Athenians elected their generals, 10 each year. And it was these men who now debated what to do. Among these generals was Aristides. Aristides the Just, they called him. As upright a man as you'll ever meet, his commitment to his city faultless. And then there was Themistocles, his lifelong rival. Themistocles was an outsider from an obscure family. He was a radical, audacious in thinking, and he was a schemer who never put justice ahead of expediency. But in this desperate hour, these ambitious men agreed that the bold Miltiades should take supreme command. Miltiades ordered the Athenians to muster at the plain of Marathon, there to await the Persians. There was little time left to prepare. Across the Euboean Gulf, the Athenians watched the Persians burn Eretria and knew they were next. Put the cities of Euboea to the torch, one by one. Let the Athenians see what awaits them. We need every man we can muster, Themistocles, and few can match your powers of persuasion. Gather as many as you can and meet us at the plain of Marathon. Watchword is Zeus Soter. No doubt Aristides is already down at Marathon, reciting Homer. Come, men, we haven't much time. Themistocles. Would that we could help you, but the men have been spooked by the recent theft of our town's holiest relic, the shield of Menestheus. Recover the shield, and they may recover their fortitude.
I see the stolen relic! Let's get this back to Svetus and put the courage of Menesthius back into their men. Survivors from Charistos, join me, men, and I'll give you the chance for vengeance. The shield is returned. What are you waiting for, men? Get to Marathon! I won't tell them that the Acharnians also claim to have the shield of Menesthius, and the Plataeans, and the Eleusinians. General, we are eager to join the fray, but our town is menaced by bandits. We dare not leave it unguarded. Amarinthos has fallen. By Zeus, the Persians are making short work of Euboea. Diestin? Ditheles. Etoimos. Stagmata. Diestin? Nee, menos. Vain efuma. Nee, tontia. Oieso. Our thanks, Themistocles. We march to Marathon, but take these few guards in case you encounter any more malefactors. There are Medizers in our midst, Themistocles. Men who would rather betray us to the Persians than stand and fight. Keep a watch along the coast for anyone sending signals.
Jestin? Oh, look at the shine on them attic drachmas. Loveliest sight in the world. Prostagmata? Hetoimos. The Persians have seized Styra. Its stores of purple dye now mingled with blood. They are almost done with Euboea. Our finest runner for Phidippides prepares to fetch aid from other cities. Themistocles, we need you to escort him part of the way. Kaire, Titheles. Baino, Esmerefomai. Ostagmata. Jestin. Kaire. Thank you. Here, take these weapons from the village storehouse. We'll clear the way for you, Phidippides. I hope you've stretched out those calves. Hey, tontia. Hetoimus. Efomai. Prostagmata. Kaire. Baenes, Tontia. Oieisuo. Titheles. Efomai. Baeno. Hetoimos. Menos. Oieiso. Akuo. Prostagmata. Nei, Tontia. There! Kill the Medizers! Kaire. Jestin. Athenaoi. Efomenos. Baeno. Akuo. Ite. Andres. Stagmata. Kaire. Prospero. Jestin. Stagmata. Kaire. Hey, tontia. Efoma. Jestin. Titele. Our soldiers will not leave their women and children alone while the great wolf Ormocles stalks our city. Slay the beast, and our spears will be yours. Thank you, Themistocles. Our family have been smiths for generations. Let us give you these fine greaves as recompense. Stagmata. Prospero! Jestin. Baeno. Espero! Kaire. Athenaoi. Hermes guide you on your way, Phidippides. Jestin. Titheles. Menos. Kaire. Baeno. Prostagmata. Efoma. Nei, tontia. Hetoimos.
Oieso. Akuo. Asmenos. Baino. Ναι, το Oieso. Τι θέλεις. Ασμένος. Κάιρε. Διεστήν. Προστάγματα. Έτοιμος. Είτε. Κάιρε. Διεστήν. Προσπάρω. Τι θέλεις. Προστάγματα. Baino. Είτε. Άντρες. They've put a stop to this treachery. Perhaps, with a few false signals of our own, we could sow some confusion for the Persians. Zeus, steadfast Eretria has fallen. The Persians will soon be upon us. Διεστήνεις. Ασμένος. Έχουμε. Ναι, διέσω. Ναι, έχουμε. Ασμένος. Προστάγματα. Πάινο. Έτοιμος. Ναι, τον Δία. Έχουμε. Πάινο. Ναι, τον Δία. Έχουμε. Πάινο. Έχουμε. Πάινο. Τον Δία. Κάιρε. Ασμένος. Πάινο. Ναι, έχουμε. Ναι, ασμένο. Ναι, έχουμε. Πάινο. Ναι, τον Δία. Είτε. Προστάγματα. Έτοιμος. Κάιρε. Διεστήν. Ακούω. Έχουμε. Ασμένος. Τι θέλεις. Ναι, τον Δία. Πάινο. Ακούω. Αλλαλέη. Ναι, προσπάρω. Slide over those shiny owls, and my men will happily fight for you. Έτοιμος. Έχουμε στάγματα. Ναι, τον Δία. Πάινο. Ασμένος. Διεστήν. Έχουμε. Ατανέω. Ασμένος. Οιέσο. Έρχομαι. Οιέσο. Ναι, ακούω. Ναι, πάινο. Έχουμε. Ακούω. Οιέσο. Τι θέλεις. Τον Δία. Ασμένος. Έχω πάινο. Οιέσο. Είτε. I'm starting to feel like Heracles performing all these labours. And this beast had jaws to match the Nemean lion, that's for sure. Let's take the pelt back to Oropos. Κάιρε. Ακούω. Ασμένος. Διεστήν. Ναι, τον Δία. Πάινο. Τι θέλεις. Ναι, Οιέσο. Έτοιμος. Κάιρε. Έχουμε. Διεστήν. Ναι, τον He Δία. returns! Like brave Heracles, he returns, draped in the pelt of the beast. These picked men will join you, while the rest of our forces march to Marathon. Οιέσο. Διεστήν. Κάιρε. Πάινο. Έχουμε. Τι θέλεις. Ναι, έρχομαι. Προστάγματα. Ναι, τον Δία. Νικήσουμε. Οιέσο. Πάινο. Έχουμε. Οιέσο. Πάινο. Διεστήν. Σμένος. Έχουμε. Έτοιμος. Κάιρε. Τι θέλεις. Ναι, We have all we need to construct beacons of our own. To the coast. Asmenos. Προστάγματα. Τι πάινο. Τι θέλεις. Οιέσο.
Τι θέλεις, τι έστι, προστάγματα, όχι το μέο. Τι εστίν? Έτοιμαι. Ο Έισο. Ναι. Όχι το μέο. Έτοιμο. Όχι το μέο. I hear the signal. To Marathon. Καηρεσμένος. Ναι, Τία. Ακούω. Πάινο. Προστάγματα. Ναι, τον Τία. Ο Έισο. Τι θέλεις. Ακούω. Πάινο. Έχω. Ναι, Έισο. Μένος. Έτοιμος. Πάινο. Ακούω. Έχομαι. Καηρε. Προστάγματα. Τία. Τι θέλεις. Ο Έισο. Πάινο. Έχω. Καηρε. Προστάγματα. Τον Τία. Μένος. Ο Έισο. Κοντία. Προστάγματα. Έτοιμος. Ο Έισο. Ακούω. Είτε άντρες. Είτε έξοδε. Ήθελε. Κάιρε. Πάινο. Διαστήν. Προστάγματα. Ήθελε. Έτοιμος. Έχομαι. Κάιρε. Ο Έισο. Πάινο. Διαστημένος. Ο Έισο. Έχομαι. Τι πάινο. Είτε. Προστάγματα. Έτοιμος. Ήθελε. Κάιρε. We have all we need to construct beacons of our own. To the coast. Κάιρε. Όλο το μέο. Όχι το μέο. Όχι το μέο. Όχι το μέο. Προστάγματα. Ο Έισο. Ασμένος. Ναι, τον Τία. Έτοιμος. Τι θέλεις. Τι εστίν. Είτε άντρες. Κάιρε. Έρχο. Ασμένος. Χολοτομέα. Ακούω. Έρχοσμένος. Προστάγματα. Πάινο. Ναι. Προστάγματα. Έτω Έισο. Τι θέλεις. Ναι. Ατοντία. Τι εστίν. Έχουμε. Πάινο. Ασμένος. Κάιρε. Ναι. Τον Τι Τία. εστίν. Όχι το μέο. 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 I'm starting to feel like Heracles performing all these labors. Προστάγματα. And this beast had jaws to match the Nemean lion, that's for sure. Let's take the pelt back to Oropos. Slide over those shiny owls, and my men will happily fight for you. Ακούω Έισο. Ναι. Ακούω. Όχι το μέο. Όχι το μέο. Ναι, τον Τία. Ακούω. Όχι το μέο. Όχι το μέο. He returns! Like brave Heracles, he returns, draped in the pelt of the beast. These picked men will join you, while the rest of our forces march to Marathon. How typical of Themistocles. Rather than preparing to face the Persians in glorious combat, he spends his time on ruses and deceit. Κάιρε. Προστάγματα. Έχωμένος. Ακούω. Πάινο. Men of Ramnus! Pay us what we're owed or we'll starve you out! Ice Caracas, you dog-faced reprobates! Πάινο. General Themistocles will save us! Πάινο. Τι εστίν. Ναι, τον Τία. Ακούω. Έχω Πάινο. Ο Έισο. Ακούω. Κάιρε. Ναι, τον Τία. Έχω Πάινο. Προστάγματα. Τι θέλεις. Ναι, τον Τία. Ναι, μένος. Έχομαι. Πάινο. Ακούω.
Έτοιμος. Διαστημένος. Ναι, τον Τία. Κάιρε, Βάινο. Είτε, Αθαναίος. Εύχομαι, ακούω. Έτοιμος. Διαστήν. Προστάγματα, Βάινο. Ναι, τον Τία. Εύχομαι, ακούω. Βάινο. Ναι, εύχομένος. Έτοιμος. Βάινο. Κάιρε, διαστήν. Προστάγματα. Ναι, Βάινο. Έτοιμος. Ναι, τον Τία. Βάινο. Εύχομαι. Ασμένος. Είτε, Αθαναίος. Ακούω. Διαστήν. Έτοιμος. Κάιρε. Προστάγματα. Εύχομαι. Βάινο. Ναι, τον Τία. Ασμένος. Τι θέλεις. Εύχομαι. Ακούω. Διαστήν. Βάινο. Ασμένος. We have all we need to construct beacons of our own. To the coast. Έρχομαι. Ναι. Έτοιμος. Προστάγματα. Εύχομαι. Βάινο. Διαστήν. Ναι, τον Τία. Ασμένος. Ίσο. Έτοιμος. Ακούω. Βάινο. Εύχομαι. Ασμένος. Ναι. Προστάγματα. Τον Τία. Βάινο. Εύχομαι. Είτε. Ναι, τον Τία. Κάιρε. Ακούω. Βάινο. Εύχομαι. Ασμένος. Διαστήν. Men of Ramnus! Pay us what we're owed or we'll starve you out! Ice Caracas, you dog-faced reprobates! General Themistocles will save us! How typical of Themistocles. Rather than preparing to face the Persians in glorious combat, he spends his time on ruses and deceit. It's starting to feel like Heracles performing all these labours. And this beast had jaws to match the Nemean lion, that's for sure. Let's take the pelt back to Oropos. Προστάγματα. Εύχομαι. Βάινο. Εύχομαι. Διαστήν. Βάινο. Εύχομαι. Είτε άντρες. Διαστήν. Είτε Αθαναίος. Έτοιμος. That'll do! Let's get out of here, men! The Persians are gonna massacre these half-wits! Ακούω. Διαστήν. Ναι, τον Τία. Εύχομαι. I hear the signal. To Marathon. Κάιρε. Βάινο. Ναι, τον Τία. Προστάγματα. Ο Ίσο. Έτοιμος. Εύχομαι. Ακούω. Ναι, τον Τία. Sharpen your swords, men, for you are the great king's vengeance made flesh. And so you will be swift, you will be fierce, and you will be merciless. Slide over those shiny owls, and my men will happily fight for you. Εύχομαι. Ακούω. Βάινο. Έτοιμος. Ναι, τον Κάιρε. Εύχομαι. Στάχματα. Βάινο. Ναι, τον Τία. Ακούω. Εύχομαι. Βάινο. Ναι, τον Τία. Ακούω. Εύχομαι. Ασμένος. Βάινο. Εύχομαι. Ασμένος. Βάινο. Ναι, εύχομαι. Βάινο. Εύχομαι. Ακούω. Βάινο. Εύχομαι. Βάινο. Ακούω. Βάινο. Ναι, τον Τία. Ένος. Ναι.
Well met, Themistocles. I expect you to set aside our differences. Backstabbing in the assembly is politics. Here, it is treason. Form ranks, men! Form ranks and hearken to me! Athenians! Your foes today are far from home, dragged here to serve a king they have never seen. But you men, you fight in the very shadow of the city that nurtured you, that shelters your wives and children. Now, for Athens! Charge! Archers, loose! This land will never submit to your despotism, Persian dogs! The day is lost! Back to the ships! Athena, witness our victory! May the great king's halls be filled with wailing widows. Never again will he trouble our shores. I fear it will take more than one battle to deter the Persian king.